Lea y las estrellas. En Rivadavia, una villa rodeada de viñedos y cruzada por el río Avia, vivía una niña llamada Lea. Su casa quedaba en una calle estrecha de la antigua judería, donde las piedras aún guardaban el eco de rezos antiguos y las glicinas trepaban por las paredes como si quisieran alcanzar el cielo. Lea tenía ojos curiosos y una imaginación que no cabía en las paredes de su cuarto. Por eso cada noche subía a la azotea con una manta. Decía que bajo el cielo de Rivadavia, limpio, amplio, lleno de estrellas, podía respirar mejor. No miraba las estrellas solo por verlas, sentía que le decían algo, y como no entendía su idioma, empezó a hablarles en el suyo. A una muy blanca la llamó Or, que significa luz. A otra rojiza y pequeña, Lev, corazón. A otra Tikvá, que significa esperanza, y a otra más, Shalom, que quiere decir paz. Cada nombre lo decía en voz baja, como si lo estuviera recordando más que inventando. Con el tiempo, su cuaderno se llenó de estrellas y nombres. Lo escondía debajo de su almohada, como quien guarda un secreto muy valioso. Un día su maestro, que conocía bien las historias del barrio judío y de sus antepasados, le preguntó por qué parecía tan feliz últimamente. Lea dudó, pero al final le mostró su cuaderno. El maestro lo hojeó en silencio, con una sonrisa. «Estás aprendiendo a leer el cielo», le dijo. «Eso también es parte de nuestra historia». Desde entonces, su cuaderno dejó de ser secreto. Algunas noches, sus amigas y los niños del barrio subían con ella a la azotea. Cada uno elegía una estrella y le daba un nombre. Usaban palabras antiguas que aún vivían en sus casas. Emet para la verdad, Neshama para el alma, Ruach para el viento. Lea creció, pero nunca se fue. Siguió enseñando a mirar el cielo, a escuchar con calma, a nombrar con ternura. Y aún hoy, cuando cae la noche sobre las calles de piedra de Rivadavia, si alguien sube a una azotea, puede oír nombres flotando en el aire, porque Lea sigue allí, entre las glicinas y las estrellas, hablando con el cielo.